Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang, Biyernes po ngunyan, petsa 18 sa bulan kan Hulyo 2025. Ini po ang Bareta alas 7, asin kami sa indong magiging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Daingiba. Enot sa headlines sa tuwing darakulang mga bareta sa lado lokal. Alkalde Hisam Ismael, kan Legazpi City, nag-abiso sa gabos sa nabarangay Disaster Risk Reduction and Management Committee sa Sintas Units na maging alerto sa patakot, kamaraot na epekto kang bagyong Krising asin habagat. Kainot-inoteng command conference pinanginota ni PRO5 Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. matapos formal na mag-asumir sa pwesto. Bootcamp for a Better Pet gigibuon kan Legazpi City Veterinary Office sa Hulyo 19 sa Good 20 sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Pastoral visit ni Bishop Bong Bailon sa Daraga Albay, mainit na sinabat kan mga paratubod sa Our Lady of the Gate Parish. Sa headlines kan Bareta sa lado nasyonal, mga ahensya ng gobyerno sinugo ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na umaksyon sa mga magiging biktima kan bagyong Krising. Mga parauma asin parasira, pipaghanda kan Department of Agriculture sa posibleng epekto kan bagyong Krising. Landslide asin pagbaha na rehistro sa Cebu dahil sa bagat asin bagyong Krising sigon sa NDRRMC. DENR nag-abiso sa mga LGUs na ibase sa siyensya ang pagresolber sa baha. Sa ibang nasyon, Iran handang magbalos anuman na oras sigon kay Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei. Paretang sports, Gilas Women dinaog ang Lebanon sa 2025 FIBA Women's Asia Cup. Yan ang headlines ngayon sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sa detalles po ka mga bareta, pigabisuhon ni Alkalde Hisam Ismail, kan Legazpi City, ang gabos na Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committees asin task units na maging alerto dahil sa patakot kan maraot na panahon lalo na apekto kan habagat. Sa entrevista kan DCGB News kay Ismail, sayang sinabi na dapat na magpreparar asin mantiniron na nakamonitor sa mga abiso kan otoridad para makalikay sa posibleng danyos. Sinabi kan Alkalde na importante ang pagiging handa asin pag-antisipar sa anuman na epekto kan maraot na panahon. Mientras tanto, enot naman na pigrekomendar kan alkalde na adaptaron ang alternative mode of learning sa mga eskwelahan in kaso magkaigwa ni mga kanselasyon kan face-to-face classes. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nagkakaigwanin pastoral visit si Obispo Bong Bailon kan Legazpi Diocese sa Daraga Albay. Mainit na sinabat si Obispo Bailon kan mga paratubod sa Our Lady of the Gate Parish sa pangingenot ni Reverend Father Antonio Sial, ang parish priest kan parokya. Ipigpresentar digdi ang importansya kan simbahan bilang sarong pamana na kultura asin sentrong destinasyon pang turismo sa probinsya kan Albay. Sa nasabing presentasyon, si Father Sial binidaan kasaysayan asin mga aktibidad kan Our Lady of the Gate Parish na hararom an ugat sa kasaysayan nin pagtubod asin kultura kan mga taga-daraga dangan sa bilog na Bicolandia. Naglilibot ang obispo bilang parte kan sa iyang pastoral visitation asin selebrasyon kan ika-75 taon o Diamond Jubilee kan Diocese of Legazpi kung sain bako sa nainiregular na pagbisita kundi pagreparo man sa komunidad. Mientras tanto, pigsiguro kan Daraga Municipal Police Station ang seguridad asin police assistance tanganing siguruhon ang solemne na sacred celebration bilang pagsunod sa indang core values na makadiyos sa pangingenot ni Daraga Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea. Hatod sa Indokan.
Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mientras tanto, magkakaigon in boot camp for a better pet ang Legazpi City Veterinary Office sa Hulyo 19, sagod Hulyo 20, 2025 alas 7:30 sagod alas 11:30 nin pagkaaga sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Sa entrevista kan DCGB News kay City Veterinary Office Head Dr. Emmanuel Estipona, kamawutan kan ensayo na ini na magkaigon in basic obedience training course ang mga pet owners asin mapakusog ang pet ownership para sa safe asin healthier na community. Enot nang sinabi kan City Veterinarian na sangunyan, zero rabies death ang Legazpi City, alagad dalangkaw ang dog bites na mga kaso. At ako lang pong tabang katabangan po ini sa household, sutag sa diri, sa komunidad. Kaya kami po nag-i-invite na pupunan ta po ini yung series of training sa diri kang mga pets para po sa inda ini, para sa pets, para ma-enjoy lalo ninda ang pets and they will learn how to understand, madidisiplina po ninda ng tama. So dahil magparapasaway po ang pets sa household. Nasa 40% na ang progreso kan konstruksyon kan 20-story building kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC sa Daraga Albay. Sa ginibong pagtiripon kasaudma sa ospital, kung saan presente si Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co, sinabi ni BRHMC Medical Center Chief 2 Dr. Eric Raymond Raburar na nasa 40% na ang presenteng estado kan konstruksyon kan pasilidad kung sa piglalauman na matatapos ini bago man matapos ang termino ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Siniguro naman ni Dr. Raburar na padagos ang sa indang pagmonitor sa implementasyon kan proyekto katuwang ang Ako Bicol Party List asin iba pang concerned agencies. Sa ibang baretang lokal, pinanginutan ni Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co ang ginibong groundbreaking ceremony para sa pagpakonstruir kan meetings, incentives, conferences for education o MICE as in sports building na may 2-story, 8 classroom school buildings sa Humapon High School, Barangay Humapon, Legazpi City. Naging presente man sa aktibidad sinda Legazpi City Mayor Hisam Ismail, DPWH 2nd District Engineer Warren Asutaya, former 2nd District Congressman Joey Sarti Salceda asin iba pang lokal na opisyal. Sa sayang mensahe sinabi ni Ko na ang pagpapakonstruir ka nasabing pasilidad, pigin ni siya rasin pinunduhan ka na Ako Bicol Party List tanganing mas matawanin komportable, well-equipped asin conducive learning environment ang mga Ligaspeño. Makatabang man ni bako sana sa mga estudyante kundi sa bilog na Humapon community bilang parte kan long-term commitment kang gobyerno na mapauswag ang kalidad kan edukasyon. Sa ating po mga kababayan, sa ating mga estudyante, let's aim high. More productive, more economic, more development para mas marami tayong magandang buhay. Katulad po ng housing projects, ginagawa na natin yan sa Taisan. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ipinarumdom kan PhilHealth Bicol sa Gabos na libre ang pagkoa nin PhilHealth ID as in Member Data Record o MDR. Sa programang Alagang PhilHealth sa DCGB, sinabi ni PhilHealth Bicol Public Information Officer 1, Geraldine Naron, na wara nin dapat na bayadan sa pagkoa kan nasabing mga dokumento, mantang an kaipuhan gibuhon, iyo an magduman sa indang regional office as in sa mga local health insurance offices. Mientras mahigpit man ang patanid opisyal sa gabos na PhilHealth members na mag-ingat sa online fixers para makalikay na mabiktima nin illegal na aktibidad.
Pinanginota ni Police Regional Office 5 Director Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr. ang kainitanoting command conference bilang Director kan Pulisya sa Region. Katuyuhan kan komperensya na mas pakusugon pa ang mga operasyon, mas makaskas na emergency response, asin mas makusog na paninindogan na magpaabot nin marhay na serbisyo sa publiko. Pinagurunan digdian sa iyang mga plataforma, agenda asin mga inisyatibo na may katuyuhan na siguruhon ang seguridad sa Bicol Region. Sinabi niya na dapat gabos ng miyembro kang komandansya, aktibong marhay sa komunikasyon, koordinasyon asin epektibong implementasyon kan mga operasyon. Atrasado ang hiro kan Albay Electric Cooperativo Aleco sa pagtaonin aksyon sa mga posteng nakakaulang sa tinampo dahil kan mga road widening asin road concreting. Nanotaran kan DCGB News sa Barangay Mariawa kan Legazpi City kung saan haloy nang natapos ang road widening alagad yaon man giraray ang mga poste na nakakaulang digdi kung saan ang iba purutol na. Nanotaran man ang siring na sitwasyon sa Barangay Maslog kung saan may ongoing na road concreting papasiring sa kadagatan alagad yaon sa tao kan tinampo ang poste. Sinabi kan barangay napadagos an sa indang follow-up alagad puro promisa an Aleco da inin aksyon. Mientras tanto sa pahayag ni Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co sa ginibong groundbreaking ceremony para sa pagpakonstruhir kan Meetings, Incentives, Conference for Education o MICE sa Barangay Humapon Kasuudma, naunambitan man kaini an bagulbol na serbisyo kan Aleco. Magatugang primerong partihang kang Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang mga Bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon, sports, asin kamugdagang kang panahon, makalis lamang po kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamta ng pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Ninhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Dimples Romana po! Tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa? Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya.
Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Sa mga bareta nga to sa lado nasyonal, pinero na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga ahensya kang gobyerno na nagre-responde sa mga bagyo asing kalamidad para pagandaan asin alalayan ang mga namamanuaan na maapektaran kang pagrapado kang bagyong Krising. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na nag-itaas naman nila alerto ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC kanilyo 16 pa asin pigkukondukta na ang pre-disaster risk assessment asin sa gilaray na binuhay ang Virtual Emergency Operation Center. Nagapadagos man ang pagbantay kan Department of Science and Technology o DOST Pag-asa sa iro kang bagyo, siring man ang koordinasyon kan Department of the Interior and Local Government o DILG sa mga lokal na opisyal, tanganing masiguro ang kaligtasan ka na mamanuan sa mga lugar na agihan ni Krising. Sigun pa kay Castro na naka-alerto naman ang Department of Social Welfare and Development o DSWD para alalayan ang mga naapektaran na namamanuan sa pagyang paghatod nin mga pagkaon asin pangenot na pangangaipuan kan mga ini. Nangapudan ang Department of Education o DepEd sa Department of Public Works and Highways o DPWH asin mga Local Government Unit o LGU. Napakusugon sa indang koordinasyon para sa konstruksyon nin mas dakula na tinampo pasiring sa mga eskwelahan. Pigre-rekomendar kan DepEd sa DPWH na maisabay sa mga programa asin investment plan kan ahensya ang paggibo nin access road pasiring sa mga pampublikong eskwelahan, partikular sa Hararayo asin tagong lugar, asin sa daing matanos na tinampo. Sigon kay DepEd Secretary Sunny Angara, nahiling niya ang realidad kan magbisita siya sa Buena Vista, Agusan del Norte na may mga estudyanteng kaipuhan magbalyonin salog asin magtukad sa bulod para sa na makalaog sa eskwelahan. Sinabi niyang kung may farm to market roads, dapat igwamanin farm to school roads. Nakamati inin mga pagrasa nin daga asin pagbahaan man iba-ibang parte kan probinsya kan Cebu dahilan kan makusog na uran dara kan nabagat asin bagyong Krising sigon man sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Sigon sa report kan NDRRMC, nairehistro ang tulong landslide sa Barangay Lagtang, Talisay, Barangay Apa sa Cebu City asin Poblasyon Pardo sa Cebu City. Nagkaigwaman ng 19 na insidente ng pagbaha sa mga barangay sa Talisay, Mandawi asin Cebu City. Uminabot man sa 17 na mga tinampo asin sarong tulay ang day na agihan ka mga motorista dahil sa langkaw na tubig. Enot nang na-report na naka-red alert na ang NDRRMC mantang nakabandera man ang signal number 1 sa nagkapirang parte kan Luzon. Nangapudan ang Department of Environment and Natural Resources o DNR sa mga local government units sa Metro Manila na ibase sa siyensya ang pagresolber sa problema sa baha. Kaibahan sa saindang pigrekomendar ang pagpapagayon sa drainage designs as in solid waste management, koordinasyon sa kanya-kanyang komunidad, implementasyon kan green infrastructure as in pagpabuelta kan natural water system para supsupon ang sobrang tubig uran. Siniguro kan DNR na mantinido sindang komitido na magtrabaho hand in hand sa local government units as in sa publiko para makakrear nin futuro na mamitigar ang peligro sa baha asin mapakusog ang overall community resilience. Iba pa niya itong baretang luka kaya nasyonal, nagpagirumdom asin alerto naman kan Department of Agriculture o DA ang mga paraoma asin parasira sa posibleng patakot na darak ang bagyong Krising. Base sa pigpaluwas na abiso kan Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o Pag-asa na kaibanan sa mga posibleng maapektaran kan bagyo ang nagkapirang parte asin lugar sa Northern Luzon asin maging sa Bicol Region. Kasunod man kanasabing abiso, tulos na nagtaon ng patanid ang DA sa mga paraoma asin parasiras na puna ng anihon ang senda mga pananom asin mga gulayon bago pa man ini maging saro sa mga apektaran kan pag
uran asin makosog na paro sa bitbit na kambagyong krising. Inabisuan man kan opisina ang mga paraoma na ibugtak nga sa ligtas na langkaw na lugar ang mga reserbang banhi maski ang mga planting materials, mga farm infos asin pati na ang mga makinarya tanganing day maraot kuning kaso man maging makusugan epekto kang bagyo. Nagabiso naman ang DA sa mga lokal na gobyerno na linigo ng mga bulusan ng tubig para sa mga irigasyon asin para maibitaran ang pag-itaas kan tubig o pagbaha. Para man sa mga parasira sinugo na kanahensya ang mga inina ihawas na ninatab an sa indang nadadakop na sira asin ipaguktaba ng una ang paglawod sa mga lugar na nakakamati ni makasog na paros asin rapado kan hukol daraman kan giraray kan nasabing bagyo. Tiglinaw kan Palasyo Malacañang na wala pang naresibing komunikasyon ang gobyerno hali sa International Criminal Court. May kinaaraman sa posibleng pag-aresto sa iba pang parehong akusado ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Kasunod ini kanainot ng pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin na nagsabing posibleng arestaron man si Senator Ronald Bato de la Rosa kung may iluluwas na warrant of arrest ang International Criminal Court o ICC. Pero sigon kay Palace Press Officer Claire Castro na sagkud sa ngunyan, wala pang siring na komunikasyon na nariresibi ang palasyo. Sinabi naman ni Bersamin na ipapautob sana ang pag-aresto kay De La Rosa asin iba pang akusado kung maagi sa kaparehong proseso kan pag-aresto ka ito kay dating Presidente Duterte. Si De La Rosa, parehong akusado ni Duterte sa kasong crime against humanity dahil sa implementasyon ka ito kan war on drugs campaign kan nakaaging administrasyon. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, nagpatanid si Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei nanda ni Iran na magbalos sa anuman na bagong opensiba laban sa nasyon kasunod kan dosing aldaw na gyera sa kakultanan kan Iran asin Israel. Sa iyang pagtaram na ipinalawas sa State TV, inumaw ni Khamenei ang isog kan nasyon laban sa Estados Unidos asin Israel na inapod niyang tuta kan Amerika. Kasunod pa man gira ini kan mga serye nin mga pambobomba kan Estados Unidos asin Israel sa tulong nuclear facility kan Iran na sigun man kay Trump apektadong marhay. Sigun kay Khamenei mas makusog pang danyos an sa iyang o kaya kayang gibuhon kun kinakaipuan. Baretang sports, laog na sa pre-qualifying tournament kan FIBA Basketball Women's World Cup 2026 ang Gilas Pilipinas Women. Ini matapos na madaog ninda ang Lebanon sa score na 73-70 sa indang laban sa 2025 FIBA Women's Asia Cup na ginibo sa China. Nangenot sa paganakan team, si Naomi Panganiba na nagrehistro nin 15 puntos, 4 na rebounds, 13 assists. Mantang igwang 14 puntos ana irehistro ni Jack Animan. Nag-ambag man nin 14 puntos si Sumaya Sugapong, 13 puntos kay Vanessa De Jesus, asin 10 puntos para kay Casey De La Rosa. Ini ang primerong gana kan Gilas Women dahil nadaog sinda sa kalaban na Australia asin Japan. Abante na ang playoffs asin makakalaban ang number 2 ranked team sa Group A. Bagatukang sa kamugtang po kan panahon o yung pag-asa sa Regional Forecasting Center, Sir Melvin Almuela. Ninapit sa Hulyo 18, 2025, saldaw ning Biyernes ning pagkaaga, pininaan sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang tropical depression na si Christine ay lumakas na ito bilang isang tropical storm kaninang alas 2 ng madaling araw habang ito po ay patungo sa may bahagi po ng norte kang Luzon, asin kasubagong alas 4 kang madaling araw. Ang sentro kang tropical storm na si Christine, pigakalkulong na sa distansyang 325 kilometers sirangang kang Tugigaraw City, Cagayan, o nasa coordinates na 17.2 degrees north, 124.8 degrees east. Taglayang kusog na paros na abot sa 65 km per hour, alam niyo sa sentro, asin pagbugsukang paros na abot sa 80 km per hour. Mantang naghihirap man po hindi pa siling sa Northwest Solnupan sa rikas na 20 km per hour. Mantang nakabandera man ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Kabikulan sa probinsya kang Camarines Norte, sa Catanduanes, asin sa
northern portion of Camarines Sur sa Caramoran, Garchit, Torena, Lagonoy, San Jose, Presentacion, Tinambak, Tirong, Maasin sa Goa. Mantang ang tropical storm na si Krising ay inaasahan po na maaari po magtama sa kadagaan po kang Cagayan or Babayan Island o Roache na pagkahapon sundo po pagkabanggi. Habang at pagkatapos po nito ay tatawid po ito sa may bahagi ng extreme northern Luzon at ito po ay inaasahan na pwedeng mag-exit po sa PAR bukas po ng pagkahapon. Mantang si Krising ay magkukontinue ang sa iyang pagkusog asin pwedeng maabot ang severe tropical storm na kategory bukas po ng pagkahaga hanggang sa bukas po ng pagkahapon. Mantang southwest monsoon o kabagat naman po ang nagka-apekto sa sulnupan parte kang central as in southern Luzon, kasulnupan as in central section of Visayas and Mindanao. Mantang digdig sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uran as in pagkikilat pagdagulgol. Dulot po ng tropical storm na si Krising. Ang paros ay moderado sagkod sa mukusog nangalis sa sursulnupan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan magiging moderado sundo sa Maalon. Temperatura tigila umampoon 25 sagkod 29 grado sentigrado. Kasi nangal daw ay nagsirang kasubagong alas 5:27 ng pagkaaga. Kasi masulnop at yan na alas 6:15 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live Ali Digby sa DOS, Pag-asa, Liga. Thank you very much, Melvin. Mga tugang yan na po ang kabilugang sa tuyang alas 7 mga bareta. Tining po na kinalap sa DCGB News Base na nakalista 12 oras. Sa tabang po ni Jenny Mantubilaran, si Nicole Ann Gloriani sa pagsurat ng bareta. Lado technical, katabay niya to si Kuya Juna Police, asin si Casey Tanay. Mantang yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Hello kay Benji the Pogi, Benamin Hile, nakaantabay po tabi, and si Ringman, mga tugang, and si Sir Homer Realista Lola. Good morning da Jasmine. And si Kuya Bob Gandano, nakaantabay. Sir Jerry Thomas, yan, nakaantabay man po tabi sa tuya pong programa. Alright, kagabos pong naka-tune in sa tuya pong social media platforms at sa naka-tune in po sa WGB 106.9 sa Baco City at sa 729 kHz kapitan ka mga radyo. Kami po ang sino mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Daing Ibang. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas